في هذا ال vlog راح نتعمقوا شوية في la Côte d'Ivoire ونشوفوا bien واش فيها لداخل، ناسها كيفاش عايشين وكيفاش دايرين. ودرت حاجة كارثة خاوتي، درت حاجة كارثة، دوك تشوفوا واش درت. sinon ما ننساوش ديروا j'aime في la vidéo خاوتي وديروا abonner parce que رانا قريب نلحقوا 1 million d'abonnés خاوتي. تفاعل انت لست شجرة. et let's go. Bon خاوتي، هنايا رانا في le quartier millionnaire يا اخو. اسمه le quartier millionnaire علاش؟ Parce que فيه غير les millionnaires، وهنا يسكنوا عباد تاع الدولة، كانوا تما غير العباد اللي عندهم دراهم tu vois. Et هاد البلاصة تفكرني شوية في ميامي خاوتي. اذا ما على بالكمش بلي انا انسان نموت على ميامي يا اخو، ma ville préférée c'est Miami. شايف هادي هي شغل ميامي، ميامي تاع الزواوله يا اخو. لا نحس روحي في الحلم تاعي باش non vrai c'est vraiment beau يا اخو. Bon l'hôtel تاعنا جاي غير هنايا، تما ماهوش بعيد بزاف، à peu près واحد 5 دقائق تاع مشيه جينا à pied déjà. Et aussi حاجة ما كنت في Côte d'Ivoire يا اخو، عندهم الطبقة العليا والطبقة السفلى، ما عندهمش بزاف طبقه moyenne، parce que كيما هنا قلت لكم c'est le quartier riche، en face كاين عباد يبيعوا برا كدا منا مليح، فاهم؟ Donc هذه هي يا ها نضربوا دور عليها نشوفوا شام يديروا يا ها كريستيانو خاوتي، ها كريستيانو. Bandit, il y a du bandit. Il y a des quoi? Bonsoir. Bonsoir, ça va? Ça va. Super, super. Super, tiens, faut goûter un peu. C'est quoi ça? C'est du bandit, goûte, tu vas voir, tu vas aimer, goûte. Goûte. Mais dis-moi, c'est quoi ça avant J'ai de dit c'est du bandit, c'est de l'alcool. C'est du bandit, on appelle ça, les baoulés aiment bien ça, goûte. Tu viens du PAM, goûter. Voilà, c'est Non, très bon. non. Toi, tu bois pas ça? Il y a de l'alcool? Il n'y a pas de l'alcool dedans. C'est très bon. Très bon. Oui, c'est sucré. Et si c'est pas bon? J'ai dit c'est sucré, c'est bon. C'est bon, essaye, tu vas aimer. Voilà, c'est très bon. J'abuse. C'est sucré. C'est quoi ça? C'est du bandit, on appelle ça le bandit. Le bandit? Oui. Le bandit. Tu connais le palmier? Le palmier, non. Tu connais Ah, pas le palmier? Oui, le palmier. C'est نخلة sa نخلة boisson qui ok. est là. لاقمي لاقمي. Ah, c'est presque لاقمي. Attends. Voilà. كبرها باللاقمي. Ah, donc l'agmi, à quoi? Non. لاقمي يا اخو، c'est ça لاقمي. Ok, ça sort du palmier. Oui, ça sort du palmier. Ok. Et vous vendez quoi là? C'est ça, ils vont Ah, c'est ça. Ils vendent ça, ok. Donne un peu. Ok, tiens un peu. Depuis, donne-moi de filmer. Ok, c'est pas حرام. C'est pas alcool. Ok. C'est pas l'alcool. C'est du bandit. خاوتي جوابي ربي داروها بينا وما على باليش. راني نشرب في اللاقمي في الجزائر ما شربتوش. تعاود دير الليلة دخله جيبوا اللاقمي من النخلة. C'est très bon. والله c'est très bon. Très bon. انا l'essentiel اللي لخبطتها نخلطها، غادي نسكر ونجي نخسر من الاخر. On est en Côte d'Ivoire, donc parle le français s'il te plaît. Ah, on est mis, on est fort. هم تسخروا بيا خاوتي. يحرشوا بك على بالك. Mais un truc, si on devient bourré, c'est comment? Là? Si on devient bourré. Vous allez dormir. Ah, تسمى فيها. Non, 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 non. C'est du lagmi يا اخي. Ça s'appelle comment? J'ai oublié. Ça s'appelle comment? Le vin de PAM. Le vin du Le vin PAM. de PAM. Ok. C'est-à-dire comme vin rouge. Voilà. هيا شربت الروج بصحتك. Du vin rouge, vin blanc. Ça, c'est le vin du PAM. Tu as vu le palmier qui est là-bas? Ah, là-bas. Oui, le palmier. ايه النخلة النخلة ايه. Ah, ouais. لاقمي اسمعني اسمعني. Ok. Mais vous sortez Voilà. du palmier. Famille. لاقمي لاقمي Ah, داير. lagmi, lagmi, c'est ça. Ça, on appelle le lagmi en Algérie. L'agmi. Lagmi. L'agmi. Dis quelque chose en Algérie. Message en Pour l'Algérie. Et t'as dit quelque chose pour J'ai l'Algérie. parlé en baoulé. Ouais, l'Algérie est super. L'Algérie est super. Les Ouais, hommes, les ouais. hommes. Comment tu trouves les Algériens en Côte d'Ivoire là? Voilà. Les Algériens en Côte d'Ivoire, ils sont un peu calmes, on les sent pas. Voilà, faites un peu du bruit. La Côte d'Ivoire aime le bruit. On est calme. Vous pensez qu'on est calme? Oui, vous aimez. On n'est pas du tout calme. Ok, donc dans On ces vous deux. voit pas là. Coup du marteau. Ding, bang, bang. Vas-y, y a pas de Descends, musique. coup du Y a pas de musique, y a pas de musique. Bang, bang, bang. Un pouce, un pouce. Coup du marteau, coup du marteau. Montre-moi le coup du marteau. عندي le coup du marteau. انا ما شحال غادي اسمها le coup du marteau. Vas-y, comment je fais? Eh, monte, fais, non, viens ici, c'est dans ma Comment je fais? Oui, fais comme ça. Do, ça sort. Youpi, youpi, youpi. Il y a un truc avec les pieds là, il y a un truc avec les pieds. Eh ben, c'est. Coup du marteau. Descends, coup du marteau. Gang, gang, gang. Descends. Merci, vous aimez la Côte Merci à d'Ivoire. vous, merci. Ouais, on aime trop la Côte d'Ivoire, merci à vous, hein. Merci De à vous. rien, c'est gratuit. Bonne journée Entre à la vous, bye Côte d'Ivoire et bye. puis le Niger, l'Algérie, c'est quoi qui est bien? C'est quoi qui est bien? Oui. En Algérie. L'Algérie. Ouais. C'est parce L'Algérie que est tu es bien. algérien, tu dis ça. Maintenant, pourquoi? Pourquoi? L'Algérie est bien parce qu'on a de la nature, on a tout. Mais On a la est-ce mer. que- Et ça, là, c'est pas la Ouais, Il y a la mer, bien il y a la mer ici. Ouais, je sais, Abidjan, il y a la Abidjan, mer. Abidjan. Il y a ouais. tout ici. Ouais, c'est presque la même chose. Est-ce qu'il y a là-bas? Est-ce qu'il y a lac à l'Algérie? Quoi? Il y a lac là-bas. Lac? Hein? Oui, il y en a. Là-bas, il y en a tout. Il y a des lacs, il y a des Il y a pas plages. il y a- Bandji. Il y a Bandji là-bas. Bandji, Bandji, Bandji. si, Il y a pas. Non, toi tu bois pas Bandji. Voilà, on Toi tu l'appelle, bois pas voilà, Bandji. on l'appelle le legmi. Le legmi. Legmi, oui. Legmi. Et est-ce que c'est doux comme ça? Y a pas Je moyen. sais pas, je l'ai jamais goûté en Algérie. Ah, ok, Parce là-bas, c'est- que c'est au sud. صحراء. Parce que c'est au sud. في الصحراء، الصحراء كيف يقولوها بالفرنسي؟ Sud, معليش, c'est au désert. Ah, d'accord. C'est en bas de l'Algérie. En Donc, bas de oui, j'ai l'Algérie. goûté, Ouais. non, c'est bon, non? Ouais. Ah, Tu as non. goûté? Je vais goûter en Algérie et je vais comparer. Non, il faut goûter ici. Il y a te donné 2 litres, tu vas aller goûter encore. Je l'ai goûté maintenant. Tu as pas bien goûté? goûté. Ouais. Non, tu n'as pas bien goûté, tu dois prendre un peu encore. Non, je peux pas boire trop, ouais. راه او باغي يخطط. J'ai juste Allons-y. testé, merci à toi. Au revoir. Bon les gars, انا في l'hôtel مازال كاع ما وريتلكمش الماكله واش انا ناكلو، فاهم؟ Donc راح ندخلوا ال resto تاع l'hôtel ونشوفوا واش كاين. Let's go. Dépend en fait, انا كل نهار ونهارو، des fois يجيبونا طعام بالجمعه هكذا، فاهم؟ Donc on bien معانا في ال mood تاعنا. Donne-moi juste un tout petit peu de salade. Oh, c'est trop, mais bon. C'est quoi ça? Ça, c'est bien haché. Ok. C'est bon? Ok. Donc, attends. Donne-moi un tout petit peu de là et de la viande. انت كليت الحوت ياك؟ Attends, je cherche un truc. عندهم واحد العفسه يا اه y a plus عندهم واحد العفسه خاوتي، عندهم واحد ياخذ البصل تاعهم, il est très bon. Les oignons, y a pas? L'oignon. Vas-y, c'est bon. Je prends que ça et je prends un peu d'ananas. Et le meilleur pour la fin. Ananas يا ananas يا les ananas. خاوتي شحال بنينه، ما تقدروش تيماجينيو شحال بنينه l'ananas تاعهم. انا ناكل شويه مليح نعمر كلشي ب l'ananas يا هذا. قبل ما تجي الجزائر راح ندي معايا واحد 70 كيلو ananas، لازم يشد لي عام تما. C'est bon, ça suffit. تاكل تا كليت؟ شنو هذه؟ هذه الله ما بالي يا اخي، صبر تشوف فيها، je pense اللحم الداخل، فيها الدجاج. OK, soufflé تاعهم راك شايف، on va tester ça. كان حاجه خاوتي c'est que remarquيت في les vlogs تاعي نقول بزاف راك شايف، انا نقول بزاف راك شايف يا اخي. Ça c'est bon. بسم الله. كيما viande hachée تاعنا. Ouais, c'est presque la même chose. C'est bon يا اخو، بنين. بصح شنو؟ Est-ce que حلال؟ Ouais, باين بلي حلال يا اخو، parce que باين بلي on est des Algériens, on est des musulmans. عبالي بلي حنا مسلمين. Même يا اخو، même تاعنا راهم يفيريفيو est-ce que حلال ولا لا لا. شايف؟ جينا jamais يجوا ياكلوا direct. Donc voilà، كملوا الماكله ما نتلاقاو برا خلاص. Let's go. يا l'équipe، انا في الطاكسي دوكاتيك، رانا مع واحد ال guide برا، je sais pas كاع وين راح يدينا، قالنا حنديكم تفيزيتيو je pense les quartiers populaires تاعهم، الاحياء الشعبيه، والسخانه راهي 490، راني نعرق l'humidité، كان غير لبس تريكو تاع Côte d'Ivoire يا خو تاعهم، ما فهمتش ما نحش بالسخانه خاوتي parce que جاي متقوب كذا، فهمني؟ فيه تقابي بزاف بلاد سويس خاوتي. Donc انا رايحين راح نديكم معايا، راح نديكوفريو هاد البلاصه كيف كيف خاوتي. Let's go. والله ما على بالي وراني خاوتي، ليه بقيت فينا سيد، انا ما فهمتش انا ايش جبنا هنا. وقال فيها، وقال انني اشم في رائحه سيده frère. زعما حيوانات، علاش حنا في الجزائر ما عندناش حيوانات حنايا؟ بدا يديني نشوف les animaux انا يمسخر بيا انا، يمسخر بيا ولا شنو؟ يحرج بينا يا اخو، يحرج بينا. ترافيرسينا هذه كاع باش مع الاخر يجي يوري لي شادي يا خاوتي. عندنا الشواده حنا في الجزائر، ما فهمتش انا. What the fuck is this? صبر شو يو. C'est quoi ça يا خو؟ شنو نسقسيه؟ Le lapin c'est حلال، le lapin c'est حلال، mais je sais pas كيفاش يذبحوه يا خو، القنينه يا normal فاهم؟ يا خو الفقمه هذه لا لا. What the fuck؟ قنينه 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 قنينه. واش نسيت؟ ناكل؟ ايه. راك تحرش بيا يا خو. Non seulement شريكي الدبان فوحه. Mais non, mais non, surtout pas. واش داير يا خو؟ راك بربر فيها ولا ما فاهم؟ C'est quoi ça, monsieur? Ça, c'est du poisson d'eau douce, pas Poisson de mer. Pas poisson de mer, mais le poisson des eaux. Ok. هذا يبان انتيك. C'est sucré زعما. ماشي sucré, poisson d'eau douce. ماشي في الماء مالح هذا. لا بالي لا تاع est-ce que تاع les lacs ولا les rivières, les lacs المهم. Voilà, alors يا انا je vais pas خاوتي vraiment مش حناكل هنا يا اخو. Je vais éviter يا اخو نسحق روحي خاوتي. خاوتي داونا الادغال، داونا vraiment داونا الادغال. ليك حبايب انا كل واحد وين مرمي في جهه. انا ماركيت حاجة هنا، c'est que اللي ما يشربش خاوتي هنايا فاهم، اللي ما يشربش ماشي راجل هنا. كاع يشربوا يا اخو كاع. واش كاين هنا بصح؟ واش كاين هنا؟ ما باليش. تجي زعما غابه كاين طوابل تريح تاكل وتشرب، c'est tout. يخلص عليك بزاف دراهم. اش تحرش خاوتي؟ انا نحس روحي هذاك touriste stupide، تعرفوا هذاك touriste اللي يحشوها له فاهم. اروح نبيع لك هديه ب 5000 اورو يا اخو، قاعد بيا يا اخو. انت معانا ولا معاهم؟ ما فهمتش انا، راك معانا ولا معاهم؟ واش كنت دير هنا يا اخو؟ ما فهمت. انا إيه. خو جيت من براقي. واش كنت دير داخل يا اخو؟ Déjà راني توسوست. واش كنت دير؟ يو تصير منا يا اخو. روح روح، نعرف الطريق، جيت منهم. وين دخل؟ روح روح، كمل كمل. منا؟ اه. يو يو يو، جبنا هنا يا اخو. اتصور واحد المشروع كيف في الجزائر، راك شايف ماشي حاجة جديدة زعما ولا. هكذا وش وين هذه؟ Jardin d'essai برك يا اخو. اه ماشي كيف كيف. جينا حتى لهنا باش نشوفوا الحشيش خاطر جينا حتى لهنا باش نشوفوا كانت الحشيش. العفسة شابه لهنا. كي تبغي تجي ماضي. ها يو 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 يو، بصح normal خاوتي، déjà مانيش مشوكي ولا زعما تاع اوه ما كان والو. OK حشيش، à part ça ما كاينش حاجة زعما تخلعك ولا فاهم. Y a rien يا اخو، y a rien. Je suis déçu يا اخو، انا déçu. كش يقولوا déçu بالعربية خاوتي؟ نسيت العربيه، الله غالب خاوتي، انا هنا وليت نحكي فرنسا. اتهلا رانا خاوتي، رانا ناكلو. Bon راهم ياكلوا خاوتي، مانيش ناكل خاوتي، يعني نضرب فيها jus. هذه العفسة الوحيدة اللي مانيش خايفها فاهمني، خايف ناكل معاهم نعشي كالي ما باليش انا كاش طراموي ولا بعضها خاوتي. فوقها نسيتها في الدار واقيلا ما جبتهاش معايا، سمحوا لنا. Donc l'équipe هم ياكلوا كاع، bon ماشي كاع تسمى هما خاوتي هما ياكلوا، حنا رانا نعاونوهم بعينينا. هذا ما كان. عزيزه ضحكتها باش تشوف اللي فكاهي même كي ما يفهموليش. خاوتي عندهم les jus بنان، عندهم واحد الفاكهة بنينه، وعندهم واحد الفاكهة خاوتي البارح كي تحبها banane والله غير بنينه خاوتي. تيجاني توسوس. حبه banane لا توسوس لك banane normal والله غير بنين يا خاوتي. يعني صح يدير حاجه، قولنا واش حدير يرحم يمك. يا خو كاع سياو fruits تاع واسمو شوية jus d'ananas، سياو الدجاج و les riz خرجوا بزاف شابين. كاينه عفسه مازال ما سياوهاش وكاع شفناها في المنيو اللي هي الطبه le rat. اك راح تاكل الطبه؟ راح ندوق، ما ناكل طبه complet، راح ندوق. راك حدوق طبه؟ ندوق اللحم تاع الطبه. كيفاش جاتك l'idée هذه بصح؟ Je sais pas يا خو، parce que شغل راني نشوف فيهم ياكلوا ناس يقولوا بلي بنينه. قاتلنا هذيك الطفلة قاتلنا بنينه. بنين c'est très bon. En plus شغل مذبوها على الطريقة الاسلامية تما. تما بقولتي شريكي راح نشوف حاجة دوكا راح نضحك انا. Let's go. هو رايح يذوق هادي. يا خويا خايف يمردك فاهم، يمرد ومن بعد شغل نحصل بيهك فاهمني شغل. Normal انا نرمي جدو في l'hôtel ونروح يا اخو. Pas un gros morceau, tout petit, vraiment juste non, comme ça. بدا يمرق يقول له tout petit. Oh, Faut pas. Ça, il peut te faire goûter. Il y a quelque chose, il y a quelque chose qui est déjà cuit. Oui. نقولها في la sauce على بالك، c'est la sauce. Ouais, c'est la marinade. اه c'est la marinade. La marinade. OK. On marine et puis on braise. ياكلها juste lui، قالوا لي trois juste lui. Juste lui. Ouais. Pourquoi? Parce qu'ils ont. Non, lui c'est. Non, je peux pas, j'ai le ventre، عندي كرشيني مريض خاوتي. روح برك نيلها حدي يعني منيلها حدي. روح من كاع هادي. جا جا جا. كلمة اخيره. يا اخو راح يجيني عباك او طلع لي القيا يا اخو. يا اخو كلمة اخيرة قبل ما تصرى. يا اخو طلع لي القيا، غاولي غاولي. ما عندك تقدر لها راني معاك، تقدر لها راني معاك يا اي والله مليحة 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 مليحه. Je prends, c'est tendre. Tendre. Ok. C'est bon, hein? C'est très bon. Oh رباني، اصبر اصبر اصبر. خوتي. قول بسم الله بركة. خوتي نحبكم. قول بسم الله. Merci hein. Merci hein, merci. راك نخمم بلي باش يطبق. خمم في البحر، خمم في البحر زعما نعجة تجري، خمم في عفايس، ما خمم في عفايس à part ça يا اخو، زعما كلب يعط فيك ولا عفسه اخرى يا اخو à part ça. Voilà, lui il mange à l'aise. ياكل فيها à l'aise يا خو. Merci hein. Merci, c'est bon ما نزيدش. Ouais, bon. ان شاء الله ما نزيدوش نتلاقاو انا وياك. Ouais, ça pique, merci. Et vous mangez ça. اي اللي قريب راح نقيا لك في وجهك، والله غير راح نقيا لك في وجهك. On n'a pas l'habitude de manger ça. C'est ça, c'est Tu vois, ce que je comprends. nous les rats, on les tue. Non, c'est pas rat. Agouti. Ça, c'est agouti. Ah, ok. Voilà. Ok. C'est différent des rats. علاش؟ Voilà. نروح ندوش، نروح نشرب Merci, بالماء. merci. طيب، العزيز. Monique Dumas. Merci. ناكلها. ناكلها. Ouais, voilà. Ok. ناكلها. À quoi bon? Let's go. Bon غادي شريت صوالح للدار، شريت روبا للعجوز، دوك نوريها لكم يا اخو. Attends، شريت وحده هكذا للعجوز، voilà. ديت وحده هكذا ليما، ما شنو صفرا برك، هذا ما صفرا بليك حال خاوتي حراش الحومه لا غالب. وديت quelques souvenirs دوك. Bon على بالي بلي كان بنات يحوسوا يفهموا شحال شريت la robe هذيك. شريتها 10000 francs، 10000 francs صافي à peu près بدراهمنا واحد 360 عفسه هكذا. Donc voilà، الوليدة الوليدة الوليدة، خلاص عليا انا خاوتي، والله ما على بالي شنو ندير. الناس يتشيش كذا، والله ما على بالي واش راني ندير هنا يا خاوتي، على بالي. حبيبنا مع مدامتو العزيز يا والله لا طالق روحو حدو باش تفهم. بصحتك بصحتك حبيبي، هاي مقلبه. Day 2. يا l'équipe، bon انا راح لواحد le marché في la capitale تاع Côte d'Ivoire. شحال قال لك؟ قال لي 500، قال لي 800 خو. 800. Sorry، normalement يدينا ب 1000 السيد، كان جيت انا نقول لخويا ديني ب 1000. 600. Allez 600, allez, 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 600, allez, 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 600. On va à la cathédrale 600. Oh my God, cathédrale. Allez. 600. Allez, allez. 600. لا بزاف عليك. Merci, merci mon frère. خلاني حاسك يهضر بالعربية معانا، علاه ماشي خلاني حاسس. يا اخو انا اللي خايف نهبطوا يقول قلت لكم 1000، اعطيني 1000 وأعطيك. 600. 600 pour aller à la cathédrale. حركتوا لي راسي. Réponds, réponds frère، ما Ah تضحكش. ouais, لا لا غير répondez والله. Parce que انا حلمت لك 600 برك. On va te donner 600 francs pour aller à la cathédrale. لا la monnaie, non, la monnaie. Ah, on a la monnaie, on a la monnaie, c'est ça, tu cherches la monnaie, c'est tout. Ouais, قناة لكم الصرف ده. Ouais, on a la monnaie, frère. Merci à toi, Adolphe. Ah, merci à toi, man. هادو هما يطلعوا تاعهم. جينا واحد البلاصة هنا خاوتي، c'est que هنا كاين les crocodiles، تماسيح خاوتي. Bon انا je sais pas ورانا في la cathédrale. رانا في ياموسوكرو هنايا en face ليك واش كاين la présidentielle، l'ex-président كان عايش لهنايا، و bien sûr les agents sécurité حنا عندنا في الجزائر. بصح les agents sécurité تاع ال présidentielle وشنو؟ Ah ouais. هذا tout agent sécurité ليك حبيبنا لها. يا what the fuck. ليك شوف هذه، شوف à droite، شوف شوف. زعما ماشي بوجيو بزاف مثلا. روبو سخانه الحمان. Bon غادي انا في واحد le marché اللي يا اخو ما بالكش اسمه هذا ال marché، ما بالكش اسمه هذا ال marché سليمان، ما بالكش اسمه هذا ال marché. Marché 12. Marché يوموسوكرو. Marché ياموسوكرو خاوتي، شي حاجة bizarre يا c'est que banane يطيبوه، ماشي كيما هذوك شغل يقلوه، non، يطيبوه يا اخو carrément. Non, non, non. Ah, je filme pas, désolé. خاوتي كان عفسه اللي ضحكتني، c'est quoi؟ C'est في بلاصة ما يريحوا يعيطوا آيا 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 الحصيرات آيا الحصيرات، واش داروا؟ ريكورداو وداروا بافي يهضر في بلاصتهم، راك شايف ليك؟ يعود ما تبقى تعيط يا زرابه يا زرابه، ريكورداتها وحطيتها هنايا يا اخو. C'est intéressant يا اخو، c'est intelligent aussi. صاص شوية هذه خلاص، هذه شوية صاص. Voilà يا اخو، قبل حنا نقصروا معاهم، نشطحوا معاهم et cetera، alors que في les réseaux واش راهو يدور que les Côte d'Ivoiriens ما يحبوناش et ماهمش مرحبين بينا et cetera، alors que en vrai c'est pas du tout le cas. شايف؟ Voilà كيما انا في ال marché هذايا j'essaie زعما باش نشري، j'essaie زعما باش نشري كش حاجة، ما كان والو يا اخو. En vrai كاين غير صوالح ما بالون فاهم، هذه طابونه فاهم، و marché كبير راك فاهم، فيه صوالح فارغ يا اخو. C'est ça le problème. انا ندور وحدي يا خالي normal حراش راك فاهمني، en cas كش واحد كدا يدنا قال اسمع حراش كدا كتعرفوا، ما كاينش un souvenir زعما تشريه، ما فهمتش انا هادو bizarre يا اخو. لازم نبوجي منها خاوتي، لازم نروح ل un autre marché parce que ما كان والو يا اخو باش تفهم. كان حاجة خاوتي هنا زعما باش يعيط لك يدير لك هكا، شايف؟ انا غادي في الجزائر هذه عفسه عيانك فاهم، في الجزائر كيفاش يعيط لك ولا ما يقولكش يا اخو اي ولا psst، يدير لك هكا. هذه خاوتي باش ما توسوسوش برك، هذا ما كان. En cas كاش نهار تجوا لهنا باش ما توسوسوش، هذا ما كان. Bon خاوتي حنشري تريكو تاع Côte d'Ivoire، راك شايف؟ Tricot vrai ضربه. C'est à combien ça? On va dire 10 000. 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, c'est 10 000, c'est 10 000, c'est le max. هذا معايا ورقة لي 2500 يا اخو، دوكا 10 000 انتيك يا اخو. Eh ben vas-y, je vais prendre celui-là. خاوتي شوفوا دراهمك دايرين. Attends, c'est ça 10 000, 10 000 francs شايف. Eh ben merci خو. خاوتي انا خاوتي المعزه تاع Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. خاوتي والله راه كاع سلي يا خو باليش انا يعني là avec les frérots. غادي حبيبنا يا خو درنا معاه l'affaire راح يوصلنا l'hôtel يا خو. قلنا له يا خو دينا l'hôtel، انا ريقل عندكم l'hôtel راك شايف parce que c'est loin un peu. ليك فاش حيدينا ماشي في moto ولا ليك فاش حيدينا يا خو، ليك فاش حيدينا l'hôtel يا خو. لا السيد زعيم يا خو العريه يا خوتي راح يوصلنا l'hôtel en plus supplément c'est quoi side eye. راح يوصلنا l'hôtel وزيد مع ريقل. انا في l'affaire 100% باش تفهم. هذا كان حاجة واحدة c'est que تخلطتك فاهم ليك. C'est de l'anarchie totale. C'est vraiment la folie. Voilà. Hey! What the fuck is going on, man? خاوتي ليكم بركة. خاوتي ماني فاهم فيها والو. شابيلو خاوتي صحيح شابيلو. قال لك يعرف شابيلو شايف. Vraiment de la dinguerie. شبان يلا حاجة جبناهم خاوتي دم l'hôtel راك شايف من الناس اللي جاو معانا كدا بهدل جدنا يا خو باش تفهم vrai بهدلنا يا خو شريكي. C'est full aventure يا خو en plus c'était pas prévu كاع يتيك دير عفسه تجي شابا اي ما تكونش دايرها حساب. كان حاجة خاوتي c'est que I start to fall in love with Africa فاهم كيما هكذا. J'ai envie de visiter السينيغال، j'ai envie نعاود نولي الكوت ديفوار راك شايف. J'ai vraiment kiffé la vibe تاع l'Afrique، la vraie l'Afrique شغل داخل راك شايف. Fucking amazing man.